Emetienyi etato yarire kurugusira kwa Musubati Felista Kaunda kurwase Kenyoro kya Bogeka Bomariba imeye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigia mate ya yeso kire na kuburia bakonye libanyoro mubero yo kurwa sense ya Irake nigo yababeirire egetiro kubwatikana no konyora kwa mate yo korogo kemono asobono baborire gokonywa libanyare bakomwenia buneke mira kyo mugusikire olikito diboni asanya orogoturwa senchira yo boikirano na wale ntokorera ngaki mbali gotubwatisi imbachi gosamba omwana ito agosamba buno musariti bororo mbwa munyene eamate echana busaigo nebirero bitali nekerengo korwa ase Kenyoro kya Bogeka Mariba ebunge ya Kitutu Chache South ase amate yo Mugaka Kaunda erigetio bokonyi asoko mwenia omwanobo asireta Felistas Kaunda oyobete kagusirira asense ya Iraq kurinde omubiroye nigo kwamire asogotaika ili banyare komwenia samarieta ngoro kurecho Kenneth kuruga Bogeka Mariba gaki omwana oyo ne Felista Kemunto Kaunda gaki asirete omenyiro mutinyo no yo gatatu wansire kakamuranje eserekali yane narira asemole twaganyoire twarerire paka none ebintu byonsi byabange cyamese twale kobera cyarusi butwebire kero none amweri kagocha gutumira bora matanga yaga erete kare usini miro binegendred busangane amate yeiga omusubati yeiga niga chieta senseyo eligokoro bosomba bunenchera ye moyo kurigeria amate yaye asebagotebanga niga beire obotamiro anene asoko bogosemeria chingaki goikabono konyabekire mirobirio nonyene yo kwagachira abibuli baye nyumba Kennedy Kaunda nkoroko omwana Felista nero omwana no manene lakini okule omwana oyo nero oli support na nyambono wimana tikomero boroboko na ndo omwana antiere ngocha kolenda bono igare arwale torero wenkoro Felista nchengo ngonya arenge bono gali asakwirira bana baminto tingonyara goikororo nyale kumui gakimwarenge kwanja omwana oyo nalega igorwale tenera achite koligeri orwale tengoro ne familia yaye nero lenge gotema konyorolete kogotono mu changa na matoboli achake kwagachira ngina agi abana baminto mukonye nonye ne shiringiro nye ni 10 aba omwana oli oyo orwalete gaki anyale gokonyeka nonye ne skuru gaki asome gaki butaka nubu babana baminto bali gali bali baendete kuchandika team strong aba balenjira gocha gaki bagodemonstrate abana baitu bagochandika ngumbu gali ekaro mugungu agochandika ngo igubobe gaki bagochandika singenjo yabana hasege kakemetienyi gwetania ebere ningobone amate yeiga yabeire getigareta somusunto monene nonye nugo tantana gwekobanga emirobirio yokoeni wakwaye bese twachangete ntwairete tokarwe cyase Iraq batoretera omwana bono ntugaige tutigarete bosa gaki tugosaba tubwatesi abantu baberire gaige emetienyi ebere more than 2 months twarageire abantu barosire gochagaiga paka chiama chiabege tugaiga echianore tuyani bone ebire biga nigo bano baruro kuboria gocha sabarai nabo igo bali no moyo bugwancha oika eamate yue ange eli barorenga banyoriro mubere bumwana obo na komoenia nari baranyale komenya no morembe akina mabera manena so muchioyo gotogo saba mabera gocha asemore munyale gotokonya mtuna bakenya tole tuensi bono gakirende mwale gotororera mabera mubero oyo nyale goikaga iga kali yitu mutawanja mondetero omwana nari muranyora abandi nabarabura nyore bagaitire bagatinde kukamuranje agitware gosaba ngwari gotugwate sia sobwamo omwana yitu kale gocha tumutindike muneke mira yetu kyo mugusikere erinde twebe kuroiga ase Kenyoro kya Bogeka Mariba ewodi ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii eliana inkoro kwa Dipon asanya